Di ora mi a tuma enkargo di e Ministerio di Transporte, mi a bin ta enfrentá vários retonan i prinsipalmente pa loke ta trata e proseso pa pidi permiso tantu di taksi, T i O-vergunningen. Dus esaki ta e retonan ku mi a bin ta enkontrá komo Minister di Transporte Públiko. Nos ta premirá ku e maneho nobo di transporte públiko lo wòrdu publiká promé ku e fin di aña akinanan i den korto e vishon nobo, e maneho nobo ta basá riba sinku puntonan di salida pa stimulá mobilidat. I riba e pantaya ta bai paresé e sinku puntonan ku ta basá uno riba kalidat den i honestidat den e sistema. Esaki ta prosesonan konforme lei personensvervoer ku ku ta bai kontribuí na un komunidat husto. Pa añasnan e polítikonan a kustumá di desviá pa loke ta trata e lei, kreando inhustisia i den papiamentu krioyo nos ta bisa toko den toko òf ta dependé riba un polítiko pa bo por yega na un vergunning. Ku e digitalisashon esaki ta wòrdu klarifiká i bo no mester pasa den e proseso akinan mas ku ta krea inhustisia. Pa loke ta trata e punto numero dos ta sostenibel i duradero den bon relashon ku medio ambiente. Esaki ta e impakto di mobilidat riba medio ambiente i kon práktikanan mas sostenibel por wòrdu integrá. E di tres punto ta pagabel, e aspektonan finansiero di mobilidat i kon nos por garantisá ku e opshonnan di transporte aksesibel i pagabel pa tur hende. E e di kuatro punto ta aksesibilidat i esaki ta importansia di solushon di mobilidat aksesibel pa tur sektor di poblashon, manera nos muchanan, mayornan, dus adultonan mayor i e públiko en general. Pero tambe e turistanan ku ta dependé di transporte públiko. I e di sinku punto ta seguridat. Esaki nos ta bai garantisá e seguridat di tur usuario den e sistema di mobilidat, inkluyendo asta e shofèrnan di bùs tambe. Pa loke ta trata e digitalisashon mes di DTP, huntu ku Bureau Interne Diensten, dus ku bid, ta trahando duru pa digitalisá e prosesonan di DTP pa asina brinda Esnan ku ta deseá di pidi permiso pa por haya mas klaridat den e proseso di nan petishon, por ehèmpel esnan konserní pa buska status di nan petishon pa hasi na DTP. Esaki ta forma pa esaki ta forma parti di e esfuersonan ku nos ta hasiendo i kreando pa trese mas transparensia den e prosesonan ku nos ta andando ku nan. Di parti di e Ministerio di Transporte, Konhuntamente ku DTP, dus e Departamento di Transporte Públiko, nos lo sigui traha pa modernisá e servisionan i hasi pa loke ta trata e sistema di digitalisashon mas aksesibel na komunidat.